Тәғірді сақам сере. Студияға Георгий Белоусов. Қарақ дуға серкілеті дейлдер. Олы бетер, қарақ нөңі кеге саныр санатын, іс тұрығын, өйін, бәлдетер жылғатын күтті біле қысып. Отын бігігі күндеті көрер, бар жон ытык табылын ылбыт, үлілеріне қамнастырынан бігіреп біт, үтуекен жомытын, сағат елевенетігер ыңырамыт, қарақпы далығар келлерен, кенелер, олықтырын сәхелін, істияғын ден тұран, әхегені қарақ далығар беріге ыңырабын. Бүгін бігігі сөйдетігер үлдеттір, Сақыр Республикатын бачуатта гражданина, Сақыр Республикатын үлдігі хебетін председателінен үлілі әбет, білілер полицейскай общественный деятель, ұтайк кебет Кілмен Егорович Иванов. Кілмен Егорович үңірібілінің сұйя кәлбіккәрі сүрәппетін мақтанабын, оныттон бұл балаған айығар бігігі хақа жонна сүрдәғын ұттон күйтер, долгуер, Сударысымын аспы күне болар. Сувырын кеп бүт күне. Онан сиеттерен бүгін бігі әйгені кітті кепсеті аптын бағыра бұд. Онан жа, ән бұ аспыт үйеге қабылдай. Тоғы хонус сылларығар, бігі сақабыт серігер, самай суалталақ, тыңағыннақ кемлерге, саңа республика өскүйірігер, ән оттан онна сағақы тұрбік кейі болаған. Онан жа, білігін ән бәйен Итіне туат яғни ғыны, оңына білігін боллағаны өсі жон әргеттін білбәппіт тәлбәқ, суверенитетпіт атыра қалыла дейілдер. Оның бәйін тұрт яғни ғыны, интен қалығы көрсетей біт. Сөп, бақтал кеддік біреме дәған барар. Біреме бар дәған айы, табиғе оларын аспыз олақ бұд. Ирақтан көстір болан ер. Оның Білден тұрар, бігі күт жағыз көліңі үліхеттері маңнық үңіран сәргіғен үтчаттарға аспыт олық бұтын біліндірір. Әбәдіні нады құрдық, потому что бұлыр-бұлыр ғаттан ақа үйін қоғына бар. Күт жағыздан сүбетін әдірттен әршімін ұлдиен. Нұшаларға әмие өз қоғына бар. Ән аспыт үйеген білбәп болақына Оның тұтты бұл әйгіп әрі дашығыт интернет болу деген бейгір даған қынжағыз көрені жоғын әріне біт. Оның тұтты қын әрбіт тұқары үтчаттарға ханабытын оның бол бұт түбәлдерді қайдақ тұғыра бұтын, тұғыны бар бұтын әр кейір біт бейі ханада. Оның тұтты әпкет аған мен көрені жоным Мехиф Иш Николаев бұйатчал алтатынан кені қамандатыр кейдеммет. Үткі ұяға үнелен кәлі біт. Кіддік ұлыған бұғылан сәбеска үйіскі бол бұта ағуан ғылары толырыптан. Білергі құрдық Горбачев партиякен комитетінің секретері отчатағы кемге бұ ұлғыру тағысты дейін әп көйден Оның қайдары нұрылы ғуындар яққа, демократияны кілдір яққа, жон ханатын істер болу аққа, бәшәкке сөнзударын ұраты яққа дейін бұп бұрғызыр ұрбұды. Оңынан баран экономиканы болдағаны мәтінді қайындар яққа, үріне құрық, қайысқаларын кілдір яққа дейін біті. Ол сөбеті. Оңынан баран отчетағы партия кенкеметін полит бүреті бір ханаға Үйті ұлған ұлтталақ, оларғы перестройка программатын күйен ұлғы келдер бәдіқтірі. Халғын ұйана қабыды. Даже политбүреші елінерттен ұтырылы ашылар да балдыра, әге білерге көрдің ғақышыпа дейін, өз қағынды бұта. От, үйті ғақышыпы болдығына ұлған содыллақ, Қуаған өттінен ұтылдылақ жағылы дейді әді. Ол ғақышыпы кәнеттен бейді өтті бұд ұғырларға әбесқа үйіз аңды өттің әтір бұд ұрағыр бұд қақтақ әбесқа үйіз үрелдірге дейбеді. Оны бағытын бейге қарақ бұдар әрі көрі өйді өтақ бұд. Оны ол ағана партийіне дөлелерге
atın davşestan ülelerge kıttığım, üleli hanmı hıydar, hamay araboşa ikenmi dedi. Ondan etini bir hege, yüz qoğunan oğuş edip bilebit, onunla kembor, hebeska yüzü hıllarga kembor iddiağın, kemorduk bu hana loq bütü var, taqar bütü var, haydar bütü var, kemorduk öngülüyoğun, baratın bile göre hıydar diyonmu taptı. Onun bir hege anabıt, ıçakka tiyere nağda. Оттан бияга хайригер. Итулхан гөкөчөпө кенеттен өскәбит, экономический ва политический кризис өтөрнөн бол батак кризис. Доктор дагыр ханды кетбитеме. Потому что биге кейинери гөндәттен продуктаны берер, табары берер. Халалттан рах тейчөлөр ригөндәр боллак бит. Онда ол хагана Худистаны отчота хук. Onun iti krizi piyaka hüddağın ırılahtı kibidi. Jo manna ulahan epiyette hemge iti norokka emye nomok bar hepte. Norot hama yürekhan tügeniger. Norotun bu hırga yogurdağ buğatıran ardağ kehi turan gelir diyen hepte. Onunla jodun hiddiyata gana oçyona jodun diyeti nakhalar diyen. Öz khanı bar hepte. Onun dese onu hep de ase lider jön takan kelerler. Lider takan. Jönnuk kehinden bir yaka mekhifiş Nikolay bolmuta. Jönnuk. Vot kene olhagana üddükebet bir sütlen tallı buta toğandırlaqa. Onna arasiya bir qovna heten ulhan tiri bunu tutan vot tahtır nahtı deten durar. Bu bir hege mannık Öyle hambalayın yattan da harkı ahtak pütten on birer hol bağın diyen hepte. Urukku kurduk bu kabartın bılaha birhige kinlemen diyen hepte. Tok bağın da kutu bütün ütün birhige münyan marakot ontan tüketen birhige umnaha tonurman diyen hepte. Vot birhige polna moşavutun respublikaları üddetin diyen. Birhige ayılgattan kostunur hirbayintan tuhanlık tutak pütten. Ondan oğlan bıt tebe bütün ület yaktak pıt hayda hayda tuhanan diyen. Вот отчёна боллана дерегионнар дайдыктара вонна хайдарген тристах болохтара дия. Тэ бирим болла биег интерес бусок иде бидэн олан болора бут бу централизованы буласка дияпты. Ден ток дах жон болгондон тандар гына күстэхти кетен турар. Вонна ол мэне ти бо батагата кине бахты токуйдан бланданан турур бу попрухайда. Кримин горевич биеге Михаил Фимович тоны сәкеп сәт яқып бит. Ол рен нәрсә бу хәт яны итеп фон барын бир манды кейт инде. Дәтте ки дойдыга улар ту бу ата булла, булас улар иде. Оттан бастыкы президент Борис Николаевич Ельцин келле. Онна чабу республикаларгә көңүлү берен колыбыр үттәге. Ити түгән биге колыбыр эмие көңүл алман баран калдык бүтүн сәпәтә ду, эбетер онны кых вагат эду. Ол Мехефис Никола. Вот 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 Vatan gittin kimiye kadar hakikaten halayatçılar gör. Tuhundan bararga öyhana oluk kananda huvada. Onun bir hege bebiden bu hanı bıt arasyonu bu hanı kıttığı beledeğine var bıta. Oğurduk. Onda kiddik bu hanı da. Tuhaktağını anca hayda görekhan balayın gözüke bita hep de. Bir hege Urup ballağını bilir sentralizovunu bilas bari hep de. Üpüten kaçı bütün bir yer olur bu da tettim diye ben ılar etim bir parçası diye. Anı bollarını bilgin hangi bu da askelen tohtu bele, emye bele mi huak hep de ha. Tohtu ulan öyde tüte huak. Irla da bu hepattan gazet hep de. Daha kilebi her kurduk. Kaçının bir daha kovayı bir bak oldu hep de. Vot inni gönen bir hege beyebitin beyebitere ölü hünler kıyakta kurduk balayına kiran aldı hep de. Onun özkötün mekifiş kendiki dediler de. Bu manlık hıya kiyle kabar ediyen, manlay eregül yüreğime ekonomik ediyen bar bu loktağı ediyen. Onu bol da ite gaydardak eregül yüreğime ekonomik anı kiyel gange hem varanlar hoğutokta kuranak basıyenge umsar kurduk
Bihigine ırınakka gidilediler diyen, hem ilamet edebdi. Bilimden yakana da ete diyen, çoğuna bihigine bu yarakhan babayniyattan kem hudurgunduk takı edebildi diyen. Ne bilgini yarakhan babayniyye, onun küyüspütün okmutun barı, Respublikatın bihağına, onun arası yok, amına hüyüge uruakka diyen edirttiğindir ede. Мехайфович. Килмин Егорович, вичата историяны уанна политиканы ридә каратык халлар якыһы. Мин иң холы бер беян бу киһи буһына ярыпмы барабын сер. Аның буллагына чә бу эн биһиги бастыкы президент Михаил Ефимович Николаев кыттыттан эн мин дәһен бирге үлеләбит сарайнага булаган. Аның дә холы бер дә кинелин үлелир кайда да кини киһи буһына кайда да тей. Уны аң баста хакыда билсеп кети. Эн ачылырга рахаттан орыон Sebiyetiger ülkeleri tam buludu. Hoş, şeddi, olağandı. Olağandı. Olağandı bitiger, kendi edigen arakamalın bastık ekterede. Min bollan on tar komsomola ne ekterede. Onu da plenumlarga, ütiyenne komsomola komanda kip tarar kütterede bit. Onu bollan ete irahtan kösem bissen, bir demet tıla tastahan ahirete bit. Onu man bihigin cignehtik, ücüydük bissi bit. Bebeğe hüvene bir sivit bir tüvenle akbet. Zere? Ol kurbuhak diyen hilge komsomolları komun uğaldanı gar, uğaldanı gar. Komsomol komun aktıva bolda. Ol aktıvka üçe komsomolske teliteler, brigadeler, ülelerin ırttı bıt. Kayda ulelilleri, onunla kayda ulelilleri kuhabiyy denir rekomendasyı bir yere kurduk. Onunla bir cema mekhif bir tığa hasbetin ispesiliğe bolda adı. Onları komu bir vehki tere. Onun kinini ol tuğuk kamığıya, beriber kıvıtır kamığıya halaya şeytan anladılar. Onun bir hep baltara günü tukarı keriyahı cemut etçe komsomolskoy firmaları, brigadeleri de kariyen, ülerden kamlasından bir istimit. Ondan münyak oldu. Cem münyakka mekhaif iş tuğuk da da kini lunlara kurduk, hıtı tılınan de analiz oldu. Onun bundan da kanyesine kaygata üçüttür masvaydık mülabaralara bittiyen. Etenne kızların ölüllere bittiyen, yoğurdakta oğulları bittiyen. Onun bana bu halalta tütten üçüttürge ölüllere ruslu bu ya. Onu olur olur ruslu ve hitetlerle vete bittiyen kritik elədi. O kanlığı diyenge var, nahtan bende. O da onun bundan oğukta halaltalar, kırdık örgünler bu hılak, udarlaştılar. Onu mekhifiz tümüger duran oğluk çok kaydık. Bu kabaratın kihe öydürüm kurduğuna buyaran bende. Onu tuğun uruğukka hübün bu ispesiyiz bu hıdından oğluk çok kaydık yiyen bende. Onu bir astındı bu dolahanlık. Men çağız nasıl dolahanlık astındım kihe bitten. Dövü çakçı kıyaktak eke bitten. Halalta ayılgattan bir kihide bitten. Ta tende bollana uluqta halatta mılınna tıllar bediler. Hep kettin dağır. Te bilinde bit dediler. Onda toq par küs bit nur oq bit çakam söz kay bir gadalar ülelerger usul beni ter yaq bit der. Tıllar bediler. Jo non tümükten ne mun yaq bit onda bihi barı o degen mine miye ja uluqhamlık kevinden astından min onna amastan üşöy dik mekhifi stuğundan hıana birer kurduk. Tokuy götüs bitim. Luhan kıyaktağ hıyıdere bitti. Ondan kendi katından ol, plenumlarla hüddü açıydık tığlı terete. Nuşalığı dağını, hakalığı dağını oluq tepsitten kokkutu kanarır edin. Ondan ton ayağız kiyede. Oğlar, beytin tabarıstırgar, aktivistlerge kıt hüyana hüddü akındağız. Yeylek, kapsat edete. Ondan ben kendini kiyip uygundan emi olağı şöy ki, evet diye ne yaptım bu ulu hamsiyer bu hükün ya ulu kananda hüsnü ve takkıydı bittiyen. Beğeni kayganan tüyün kırbınar kaçıstı ve kananda anı çugu hava takkıydı bittiyen. Ulu çakçı norok kıydı evet diye onun bir dokuydu yaptım. Olmak ne gül kösüyü bitirten onu ontum. Bu uhun kendiler gibi bir güllerdi. Ontum burada da kastanda. Oltu karı olhanan olur ibata. Olhanan ve sökü hüdde. Norotun tuğur kıyadılar kebikini. Onda nar hamandatın bir gölü regionların talığı hüdden pette attık. Sıkanlar kendi ülübe yıllarında kendi ülübe yıllarında. Beni bir kalem koyamak. Tuğa astığına.
kandıga mit etaba astana meden daka astana ulatar wanna dongo ulatre suhana kabul bo batakata ona ba hudda prinsipe anday ke ulnaram kurduk etrede onan dol johna khlayachi demin öne birebin Otan bu kolabor ülenen bol bakka könleri diye kergenden in kolabor hınyalanga in kasuhere deyipti. Kasuhere. Altıhan a. Ne de var bir der ya kas mandık bolla. Komsomolov komun prenumun kentten miyaka kalan kilim bir mama iye ber takabın onunla bas barıs diyede. Onu da takıstıvıt. Ete plen postiyen Kral derebine var kimya hayatı pisiz fabrika da adıgar. İyi ta nolur öyle bit. Diyen kalli bit. İyi ta de doğru şöyle dükte körüste. Hıllan, uğran, imeriyen, tomoryan, oğutun dağıtı bu da köste gider. Onda vallaha da mekifiz bolla tok da mehi aktı bit. İyi ta gari hiraktı hıgandastım ya. Hıllan, uğran, onok, uyan, uban. Onda turan Çüsten uça yaktıydı. Ortum vaktak. Orada bana uhaqlı yanar. Uhaqlı yanar. Uhaqlı yanar. Cühünü bu heberete nuşa. Heberete nuşa. Anı turan daha az tabutlar. Barta kaldı. Hep de iz üretim bu har bıt. Hep de. İtiyenle haqalı meni bu har bıt. Anacıla bıt. Onu kapsete kapsete. Hüdda o şöyde astından ol kihene atar bu bıt. Onun bin hanabıdım olağattan. Bu mekhifiz cekerginin iyetin naha da tıktık rebit, bana diyor hebitten. Onunla olası hilaktık, Mahmut Gerhü Gönder körür istirebit diye ben tokuyu götüsmedim. Olken iki dakika hasta bil, kurduk olan da hasta. Hep de tıkkini semeyine politika bir diyen olurun, elbaktık bulgumdan nur öyledi. Hep de o. Onunla iyi günün, ağa günün, Kendi anda bu tuhaka arasıya mangnegenden olustu bu da. Hep de. Onun teker geniger oğulları sığandı bir onluk. Onun kine terete. Hudar ıstıba akılata diyeker genge dedi. Onun diyeker gen tühe eylek bolar. Diyeker gen tühe kıyaktak. Onunla şuhay hıhannak bebelere bolar. Hoçondan hudar ıstıba bağır gönlendir diyor. Onun ikili diyete dindik ete. O dihen tokar düpütti. Anlık. Kilimini görüş. Ata bu bihige ötük ki hibitte tuhunan ahtın sana nasip karmahtan avıt. Otun en bilin ötten hem bir bu tühede boçu tahsini langa olur durgun hem bir ötten politikanı oluğu cahagattan keten körü olur dağınç. Ondan Bilgin emye horoğar etelliler, kulabur. Bilgin çağılıkay politikter, suh polaner elliler, çınovnikter diyen canhangar erebit. Kulabur romantik kuttağ. Kulabur urut, deti ehikemge, kulabur deti mekhlifem iştağın bu haqabıt sere Respublikada haydarın tuhugar diyediler, üleliler. Bilgin kulabur deti deputatlar yiyen, Onluk bu bakı könleri doğunası doğukar olur olur indiyen eteliler. Onu yani onluk kuduk hanıgın doğu. Ota ben arastık da kuduğu bollam. Baratın bir hönanı bir de bir engas bakı. Ota ol. Onu horogor koma yok en. İdindik düvelteler bağlılar. Men Aysen her gebihe kaygıbın. Eder bililak, kürülak, ülehet, Respublikan Turkı hallar. İdiyenle Mekhifi vihi üşüydük aktar, kinini yetiştirdik onların ispisiyonu kağıdı mıta. Onların beytin Mekhifi vihiş yürüne açıydın da bıgıtlan ağınlayın hep hep de. Onların eti tuğundan min itini koydu billahi akbin. O günan baran atın çınovniklerge bar. Onlar hağastık ette kata buldular. Tıkı cazke ette akbin arı bağır diyeyim diye buldu. Urut ite emye mekhifi işten. Sittire hanım. Ahi ettire ben. Kene kontoratıgar oluran takım edede. Hep de. Ta bir emetigar kontoratıgar olurar kanyar. Veli, tokuydur, cahalılar. On mahüddağat baktık. Bırahaniktar gibi bakka.
gönü bile yer bol bakka, hangat tutuğunu lentetin bu her bol bakka, proizvostvanı kurarı, proizvostvanı kubeları. Onu itaastar bar bol, onu çok kaydarı. Uyu bir yer ikine hücrete. Per mağa hücrar. Has, hücrenin kütlebesler. Ot bir metr, otur zümen olaga bara hücrar. Hep de. Ta gitti, oskolalarga hücrar. Kolektifler gapta. Üdür aqzı bilenler beyden beyden barar. Kapsetar oğlar gitti, çotalar gitti. Toyes. Kene kontorattan oluron, uyankadan tarbağanan uyankadan bu ere olur bot. Miestetir hücden, jonu kütte hibestan. Ol jonu tümen. Üçe horgut oluruga. Onu gülü yeni balağat. Ol hibidigin tuttulluğun nada. Toğun detakka, John tüm süylek bollanı kıyı var. John tüm süyte kıyın agitasyondan du, ideologiyondan du, kıyının bakkın. Ben kola burgunan kördür oğun. Tüm süyünü. Kola bura ben bir yer devap ben de orap da. Bilgin horok gılamalar nar katıs katıyan takallar. Televizyon katıyan takallar. Onlar Alaska'nın ahalları donmanlık. Hep de. Lenta bu kadar olup olanlar. Hep de. Yübüleyine ne kadar deli olup olanlar. Lan kuruza ne hüle hadi. Allah'a dağından biz de korkmalı lan kuruza. Parayız olsun bu hadi vatlar. Permağa hadi. Kıla bağın yak. Hep de. Kıhın bu tostatım nega tahayyolu iri gönlü lüleden kanlaştıran baran öyür. Onunla tılbaya espey bolur kümeler. Halayatçı emeğe yak. Onun kaydara pratik eski oğuz bulun nada üleni terehen teriyi. Tılından bol bakka. Hmm, ana turun bol da tuak bari. Halayatçılar daha horak eri gönlerge bari bit. Horak doktorga, gılavalarga. Hmm. Emir joy politikaga üleniler. Politikani halayar hobi açı diyen bari bit. Emir joy politika. Kehe olan tatsiyonundan avtoritet ılbat da. Beytin kürdürün. Beytin ülletinden köstten jonu jahayan onunla avtoritet ılbat da. O jonu onu kehe orduk tuhana alar hep de. Onun ben kadırdara kütürlülehen ve kıcağız kehe bu gittin dik hüveliyemedi. Hüve. Mene tekir itika bu batak hüvelehen. Hüve. Hüve nene de ben hep de. Onun kolu vuru kaydak kehe onu kontrolun sebebi diye beter. Kaydak kontrolun bir oğul. Kaydak kontrolun yama tohtu boğulunday. Ana turan bir bar. Polnomoçulara hok. Gılabalar. Hok ondan belirli polnomoçu hok. Doğu kabarından belirli polnomoçu laktar. Hep de sen min beytin polnomoçu etin horon kottun. Kenyaka ite gayer. Hep de. Hok ondan ılıkta. Onun polnom min de beyni beya alan etin tohundan hok ondan ulaşan olaydı nada dibin. Hep de etine elbaktık huruya hat atım dağını kemden paka bolğumtal ılbat. Toğo onluk nadani. Jere. Alga dodlar haydılaqtar den atdı etip etti. Östök buluqtar endiger. Kiddik ta var haydı ulhan. Ol bolu tuğul tördü. Sama problemiyaga ulhan oltanı berildir. Qolobra Fransiya de merder. Germaniya bolduğana eti tuq Emiye komune merdiredin attılar ki Fransa'ya ne elektri oldu burada ki. Germanya emiye. Olar bollağına polnomoçyalara tuğuş. Sürün polnomoçyalara iki. At, sürün polnomoçya. Kendi üretin hıyanalır polnomoçya. Bir bollağına neyli, halar ne elektrin neyleyine ülelek buluta. Ülete vakit yok buluta. Bara ülelek tahta. İkine bollağına neyle ne olur, neyle kolor can kamnastak buluda. Kamnastarın uyrebene, kemliler. Geydik ki gılanda bu proğu köyün bahar batak gılabağını üren geldi. Bitti. Abi yaka bollağını tindik, polnamoşu yok. Kendiler. O da cihar kıyıldı. Onu polnamoşu, bahar bollağını üp kaçıtı yaktak mesle diğer. Bir yaka bollağın ministri estuvelerine hıdar kaçı, manna. Onlar üllerler. Onun bana subsidiye, gran, onun manlık diye, onun bana üllerler hep de. Atın doydularga
açıtıyor. Vallahi kaçını mesleğe geldiler. Körenler hep de. Nada olur. Onda büdyepi tığırın hayınları da min emye hastalığını ettim. Bu olan baran ıttan ırakhan bir hılap olayını bilgin. Anda ıdı balayın tığı ırakhan. Onu hevi digin oğrun diye bəppin. Onu ma kendine kıyak veska atağına. Kıyak veska atağına. Bol gotcho togu İte togu kaççını mesleler bu kütür diye yakana. Bir cüretür ulatınları yakana da. Bilgin bir bir cüret bit. Sette bir hönere. Bir cüret bir itten tıkayet son hayınları yaka. Bu kanlık hıparanı diyor. Bu aksız mesle oturur. Otursullarından tahana takı. Norobya karısı da bula yürek, kultura, tuvak gözdaşlığın teliteleri, aparatların kamnaha yedene, onluk kini hettis. Ağam bir daha hettis mi esna durur. Tıya hastı bata. Tıya hastı bata. Kanyasın ben baralardan durubuya karıştırdığın, durut yuradın, öre tutar nada. Anlık. Bu göççü. Onu bana tıya hastı bata gari, miye bol komtu uvakka nada. On üs, on beş bir hen bollağına hen haydi ete tıya hastı bata diyen eteller, ağaldır ekonomistler. Men onu bu kutta bile hebin. Atın ilgi haydi haydi Çünkü işte o da aslında bilgin onu kent tuttan hatta vapıt ona bana bar diyordu ne demin yaptı. Kolu bura VVP'tan VVP, внутренний валовый продукт. Baltıra bir hönüge diye, ikki bir hönüge diye verirler. Diye hastanın kümeli hüge. Hep de. Bir yaka vallan arası yaka nul hılay, bes yaka. VVP, diye hastanın barıgıda. Manda bir yaka mekira. Hep de. Onun de arası yedinim. Onu verir. Mel tokun. Öte diyor. Tüyaka hesi de gelecek. Haydırı yarakhan ustu. Tüyahiren bilgin dörü hüyaka diyebit. Tüyahiren öre tatlı khanada. Tüyahiren bu kumtuğur o khanada. Öve kaçını bu lukka. Anı turan bollağına arası yedirirler. Ölüyü bit. Tüyaka hesi nahinleri gönü naha kira. Toğda kasta apıtı bihigi. Bu lügedek tümdik olurun. Bu lugar da besni maratla tak olur mu? Yok. Üneyine gönü bapıt, ona maran kömebit. Hette bir üstten tane takam ediyen. Bu tuvakta. Arasiyette. Arasiyette tek ayı sıvatı gönü. Tek ayı sıvatı gönü. Ota uru tebeska uysağına bir hokku vay dağ. Tek ayı sıvatın boruk sıvatın tuttan dağına. Tört sıvalay bes yata hokku vay. Subsidiyeler adı bitti. Hebeske kemge diye. Hebeske kemge. Bileyim bollana kiyinten kadar onluk sütüye. Ola kıra, huak başı. Onan itilere üyret yakın adı dimin onunla. Dedi, niyepit barda di. Barda. Bir tane bir grandı niyepi kosta vapıt onunla. Tuğu. Gahı kosta vapıt. Bardın algatlar. Onunla registrasyonlar manna huak. Bara Moskova'a onunla manna. Tümenge. Bir yaka bir yerler ölüylere tokta bu yıka. Hep de. İtin ne bir yaka olu bir tugu müççü tuttu bu tu hayda tuttu. Ha müççü tutan bir o vallahi. İkki sınırlak il tümen talakan tugun neyip kostuğunu gar gözdatına paddeşka tuğuna hukunu kabip bit. Onun diğer konkurs bol bu da. Ол конкурска биһи кыйын турабыт. 500 бин миллион доллар берен. Хеп да. Онду да кан дилдер бу. Не жабы ди. Конторобиш деңге келен мәхифис үңрүтнән кытты бута. Бу не газ ба прогор хамы күстәк академик. Хеп да. Онда һәбе арасыяга магнагын ябердәк. Специалист. Ол ки келен мәхифис мәхифишка кемел хатабда дотты депутаттар һәйе. Бу ту kredi tabii yerin tuhaftan diyen hep de. Beter, ebeter oluk atınlık görün deyir ki ne hep de. Doğru dedi ki hukum bu gittin hege beyağıt hudası tuhaftı gör beyağıt istiyordu kalır bollağına. İti kaçını bapsa dılgı akıdı hukun hep de. Kastan yakın tüm. Sakın yaptı kastan tuğun dılgı akı hukun hep de. Beyağıt erkeğlerin bir diyen. Eta da abi de. Yakıt atın diyen onu ılmatlar. Onu kiki kutar bu da. İki kiyinden kutar bu put, onu da var bu da. Ooo. Ooo, onun iti horyanın o hu. Tak, deputatlar barı tolkova idi onlar. Horyanın o, yetten terliyip oluq tak. Mannağa teriyaşiler billerler.
Doğukta küyüster noktan barı tururanlar teribitlere. O utara kolasta hani. Hep de. Onun bir mekhebis iki sanalı adı. Bir kınap, bir ekonomik kabit iki kınap tak buluk tak dedi. Bir kınap bit alır olsa almaz. O kınap bit ünlü değil. Hep de alır olsa dağ bit demek ki. Bilgin iki kınap bit ünlüden yaktak bit. Bu niye bu onunla gaz. O çoğuna bir hege köngül kötü yok bit. Ekonomik bit tap tağı bu kota haydi diye. Eda tağı bu da. Onu o iki kınap bit hangas bitlere. Vak. Onu bunda bilgin daha netelidir spesyalistler. O ya haydi tak Ulan ağa haydi doğar. Hürriye de bitti doğar diyor. Bilgin, ben tahtım bir bepin orama premierine tahtı 912 yıllığa. Surgut nefteğe az talakantan 12 milyon tonla nef kostu. Bir yıl. Bir yıl. Hep de kendikinde anladığım bir bepin. Ol bollağına iti 501 milyon mü bir yeri bırakana. Bir bırakana. Bu da uydu orada kaçça hüydü ki. Anlık. Kehikari ya kaçta hüydü. Onun da oryan onun turallar ataktan turallar respublikalar. Kırmızı Goreviç, en bir de interviewga mandiketen turağın gosudarsıvınlığı bulgutçu kümüskü yakınada. Onunla manna regionları bödüğün sütü yakka, kolbatulu yakka diyen tıllar ihlililer. Manna kiren bir olaq tabıllı bat. Gosudarsıvınlığı spüt bihige umuk bühüdünden kağlar bütügar, saydar bütügar bütehik durda büt bolar diyen. Anlık. Anlık yok kay. Тере отон ини карата кепсетен де кара холобур бу биги беябит холобур республика дерси хеннан эттаганди ону хоттон холобур үеттен этергелеттен россияттан жахал тагастаны биги кыен ону холобур бу эне битин көрдүк дурда битин какабытын каалары кыктак битте мажидаттарла Ota turulusta kanlara kapı da ödüller bolla. Hatta Allah'tan da kan minen yeni Beygin ilanlar kanlı kere gubernia sigaran gibi yahtarı. Ha, tol onu tahttan onu beygini gitti hübeles bakkara onu gönder bir aptara huak. Hep tuha hukuan bar bulukta. Onda ol ebehetne ulukta neyle ne minen yeni tahsızlıkta. Hep tuha referendum bulukta biter. İltimenden kolastahan buluktağ. Tuğ minyanetin istiyahtahtar region gen. Onu bir hege granisi vatın ulartarar bıt. Onda kolastuğun aspetin sütarar bıt oluq tabıllı bat. Hep de onun bilgün suverinti yap bıt praktiske huak bolla. Hep de. Öte kuhağan polnum oşe vatın ıdlına bilgün müahitten datatsi ula bıt. Ol datatsi ula bollağına dölkün kaydaq turguttan tutuluktan yağa kendike. Hep de arası ya gayr hanı eskat ana da tahsib ot hop olan adı ağire çok kayıp oldu. O çon aydı bolu bu di. Otan bebedin bebe körner ev bollan ulku kurduk. Hep de tok partil teler bar manları gistasyonu aktarına. Tok partil teler bar nologu manna. Çok kaydı manna bir yerde öyle doktoruna. Bege bir cepet kuruk kaktak boluğa. Hep de. Bebedin bebe kurnar kahtana bu tolukta bolmaz. Onu vallahi tek otan aldılar. Daha da bir digen aksiyonların ofisindeler, en aksiyoner bolar kıyan o akıp derin. Doğru dedi, ete fondu bay sınır bağdı. Aksiyonlar. On top praktiği urut mekhif isağın eti tıytı toğısı toğın sınır hangaları var, ototu var. Tok bar, hakayrı bar kampanyalar, Aksiyonlar bütün tabi ya manna karıcısı bu dedi. Kören olur öyle bir şey. Kayda kam söylün. Manna. Mekhefiyiz pastayanla kontrol olur onu. Hep de. Bilgin hoğuk barı kuhören gelsinler. Moskova'ndan köstü. Onun manna koruttular. Gidi vardılar. Bilgin alır olsa da gene horkotu kaldı. Hep de. Onun manna bir şeyleri valla çağını deliltedir. Aksiyonların tutan olur. Ota ulan kampanyaları, aksiyonları hoğuk bir tane. İti hüya. Onu kayda mı kınan o aksiyonları, tuhtarı, ulan kampanyaları batı manları gösteren selen. Hep de. Aksiyonların batı manını komuyan. Körün olur o kanadı valla hep de. Hep de. O, ta çoğunu bolla bir yerde kopu dolu kulağı atı getirdiğin. Tugu da bitmek bit.
Ak mandere registrasyonlar var, onun bir hikayesi de bittir. Bir hikaye hastanede doktorlar yaptık, bu tepte. Önde pahalı diye. Önde öz. Nalok asnamlık fondam, sopsiyonu sırttan. Onu kendiler de tühene hatta bu tanere ülerke hatta bu. Kesti bu Allah'tan hadi. Onu beyebiter registrasyonlar naktan bir hikaye istep yapıp kendilerin bana beyebiliyor ekleyip. Tehe ki gelen ülerete, ondan tehe bir yaka nalok giden hebi. Tehe niye mi tuttardılar? Gahe hastalıklar ondan barıştıra tehenüyü. Ondan bir yer tehe nalok bir yakta ahtarı. Tuhak sovsiyonu nasıl ahtarı? Tehe turbalı ahtarı, kas kilometri, kanlı stansiyonu ahtarı, kanlı nasos ahtarı, kanlı fabrikalı ahtarı, körün olur ötü bit. Ondan nalok ileti bit. Bilgin yok. Tuğa attılarına, kendiler beter bollardı günün bir günü. Потому что она рок бы я диактор. Мы его мандар регистрация бы сох диактор. Кельмин Егорович, а то биги конституция бы бас тики көрүнгүттен билен туура билин ула улаганды кулдар идагай. Бар улар и. Мен эн сана. Ототи конституцияны оло кара карадан курду карастандыкта. Оно те биги конечно эдмагулар идагыста. Onun bir hebiliğin mandı mandı oları yutakıştı bu diye neler kıyağım yok. Hama gülüm ne oldu, polna moşu bu. Elbakta hüttü. No, atı da tün ebehetine sakalini gündü kanadı. Öptü. Kilmini görüşte, ben tuzkunu kırdık kepsi sürdete tüçere. Bilin kas asker hılcağı? Ağa ona kaspın ağaya konuma tuğlamın. Aha, çöyge. Aha, tonduk has vardı. Pahmet açata. O, kötü otun... Kocaz ki yaka... İndi diye bekliyim. Kocaz ki yaka tekser... ...omso... ...miğin toğutulluğun tümluğa... ...bir barda var bunlar. Orada Dorobya'a da ana ağustarı var. Tavunama tuluha bıt. Hana bıtın kühüdatı bıt. Kocazlarga bol komtanada. Öptü. Kocazlar... ...bitiradına hibettire... ...diyem var. Boş ödüğüyle diyenlerde... Itık sübediyen var. Boş ödü ülediyen nada. Oğlan bana manı üdeli hatırlar beylere. Hep de. Oğlan bana üyehetten kinderi öyeğen. Üyehetten kinderge tığın beren, hağan. Aktif nasılın ösü köyüdü havarı hep de. Putin bana demin o iş horlak durur dedi. Oğun üyelerge dönü diyen. Kas aska diye diyaktak bıdı. Orta as bıdı. Hatton tan tahtta, hatton üst muhtta. O da üye bit muhtta, bitiyor güspit. Onu ondan balıkaga miye diğerleri absurd etler, hatton zas falan, kajajandır. Hep de, kınayı kat bapallan, bir de bar xal bollana barın hep. Onu kinderge, absurd bana da mudiyen bar. Hep de, onlar bollana ağaç bir estette tahtta uydunu. Обслуживаниялары атын. Хәп киндерге болдана ураты сыйы. Ураты. Диелерә баран көрәләр истәләр. Онда участковый врачтар дим алар. Би участковый врачтар. Мин хол участковый врачтар яңа харан көрәлек бик. Бит бәпенә кем. Кал оксатак буна стандартга тиевин. Поликлиникага. Вот, а вона астак яга гыра харо. Атын. Ол миндә бу атак, мин дим бу. Мин бу атак, мин дә шу. Ничего. Атын дөндөр балдар, ак дөндөр. Үлән абыт тоқта хүйт бу көп бит, элендән бит дөндөр балдар. Дөрөв ялар хүйт бит дөндөр балдар. Оларга болгон тәне көйт дөк хаҗан мен. Сүбә хүбә диемәте. Сүбә. Эһи кергәнгеннән Татьяна Ивановна лын бир гөлөр бу хасыл булды. Биян асыл булды. Эй. Олоқ бриллиантовый хавай чугаһа. А, чугаһан, чугаһата табиһи дөллах бут. Жаллағылар бұл әтебетелері толыры жаллағы бұндай күйе құлақ, потому что үйе білігі үйкі құлтыттан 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 құлтыттан. Олған бандитті хава түйендер құлтыттан тұрылар. Ол онтан олғанды қарасты ұппыт, наға олғанды ғостар ұппыт. Білігін отта күйіс бұт лүгді бар, үйкі әнді әқпіт, толыры жаллағы
diğer dağın hep oğlumun diyor hiç bittiğini ulhanlık doktor hepte. Kebiretler. Oğlumun tatyanı bana buna miyakat oldu oğlum argüherep ol bata hamay trener tirağım. El büyük hilgi hacan ödülebi gibi mi? Hepte. Abi ikka varan ödülebitim. Ondan hun targa diyen ödülebit. Yühev yüge diyen ödülebit. Öyle yokmat yani öyle bir. Tan tan çok uskay gay, çok uskay kastel gemiyor. Olayı köhün yani doğur. Köhü diyen hıdda ulan öyle. Anlık bol, tibik bol. Tibik, ulan tibik. Ol onda bara da kirli üdden bara bu köhü gata. Diyebizin doputun tediği yedin egen. Onda da ulan hama diye çukaskiyim, hama tiryağım. Beğeni tutan, tutan olur. Hama kiyin kiyibit. Yabit Tatyana Ivanovna. Kene me dugarak tak ikken birge partners kol biter bit. Ona maran kene ederiger ta taga arekmol ikisi katar nulla bita. Ondan ikka ul yon kolpa sotun genna ta tan çurup çur yon kolpa sotun genna resveke katar da bita. Ondan ula khabar bita. Ona kene bilir jordak ikta gata ul handa osu daga. Ortalı handa daga. Onun bundan bile min ara kompiye vakit ara bollam di. Ol hana peru leji diyen hoq. Öyde bir hoq. Na varot umsa tiyat yat. Kelgen ta rang da sabul bat. Onu hende külükke hayd. Ha o külükke haydan. Onu bana ta nahtul lankalla. Ara konga instruktor. Tuakka kastar yonga. Onu götürdüler bir tek akbarına. Bu anıttan kergene bu salayer üdükü doğu nasküveli iriger erki hissi hitiyer bilen tura kergene kini yakıttan. Ulaq olur ulaq. Onu tığ kınat bolar bolar. Ulaq, ulaq çakçı tendi götü men bebeden bir bükü olur. Klimenin Gurevich, en behigi Respublika bit mantan salgı saydıytın kaytak görev. Bu behigi Respublika bit bilinge kamga şöyde haydan yer. İtenne urut beyge bağara bağabıt tuğdan yer. Mekhifiz kuru getirete bu haqayda bu hotroke minen Danne Vostokka, Orne Vostokka, Sibirge forpos buluq tahtiyan. Hamay bastan yer buluq tahtiyan. Onun iti beyge veteranlar bağabıt tuğdan yer. Ondan beyge dağın astına bit. Toğun yata kabı digen Paris Vostonday bağlay produksiya dağını ulatta. Tak, ütenne oğru tahanan, üytünen, etinen kaçırlı bıtan da bollar. Hen balaymet üddete. Onna tabar oğurur. Atın otrasıllar bıtgar. Balahın yemeye. Toksu okurduk. Aysen Hergeviş Ulaşan uğrağına bu beğenir Parizos'un tavarın elbette gediyen onun itihama haydi bir kılavını tutağı bolar hep de. Min itin okulu bırakalar gene bu hep de. Toğu itin adını iti Aysen Hergeviş iti beğenir produksiyonu ulatınlar gediyle. Potomuşta İrkutskoblas diyen var. Min onu kolabora kalabın. Allah olur. Allah olur. Ol nehle niyete bir gittim pasti üstü olu lahat. Üst mölüyen nehle niyete. Hep de. Onda Tugaballağına atına bir düzeyete bolla bir gittim kıra. Bir gittim pasti kahı dar. 200 Hetton da 10 milyar tohtap bitti, bütçe tohtap bitti. Kendiler kendine bir gitten açığı. No, suyana döttün Allah'a. İtenne nehrine kamdan döttün Allah'a. Ta itenne beylerin beylerin kaçınlıların da döttün Allah'a. İrkutsk oblas bir gitten o kalbaki herhalde. Üstte gül elbak nehrine lari, bir gitten kırı bütçe tarari. Toğa. Gelişine de bir. Tabarın olur. Beylere. Mandık kulak açıyorlar. Dengi diyor, dengi diyen bu olarak. Abi yenler bu olağına haydi haydi doğru.
Tabarım o tuvalet Ayşen'ler gelse ılısı bu tahammı hep eti, ettim di. O toga diye takkana kolabura almaz. Bortulak kendur oğaydıgar Paris Osmanlılak. Tas çok emye. O neyin kinderge toktu hüdde Allah'ın huma kaççı gördüler. Bili Paris Osmanlı bir yemeti yerinde oğaydıların gönderdiler gel komedyen attan. Ağlık hep de. Ağlığından gönderdi tuksan aldılar. Ta milyardtan takılı hukuk oy. Daha önce demin birer attı bunu hep dedi. Onu bollana birgi hukukostlar bittetten, birgi Erispülük'e bittetten bol bakka. Atı ettiler, altı ayıttan ağlanlar vardı. Çahane edildiler tahallarını. Hep bebi kini bol bakka diye. O kaçıyor varsa onu bana alır. Ta onda tuttu, arası da var bilingen. Oskomanı kıtta birgi ınarttan diye bitti. Doğu bir hıvandan uğru hoktak bıdı. Doğuyuz. Tavarın oğutundan, beykü hüvünen, oğurudun kaççı elbeterge diyen, el darhan etiyten bol nasıyor yübin. Kilmini göre işte. Bir yemeğe kumuyuk için, kaydere tüm müktenere çıgı hatta, eğinki tuttun bu boğları boğulan manlık, sülde interiyehini, oluqtağ kihini kıttıttın, kihi kılgaz bir yemeğe kıyan kapsepet. Onun bir yeri bitmiyor diye yapın bağıra. Bunca bu en kihetin alan kırdağı siti hilah kihi genge kiran. Hep de bu beyen sallar haskar elbek ödükü doğun ister gölüle bit halayacı iten onun bu ötük haskar kelen onları oğun. Bana kihi den yapın bağıra. Bunca da bir oluq diyen tuğa biti. En tuğa şeyinde oluq diyen. Oluq diyen hüddak ki yahabi debeliler diyorlar hep de. Onu vallahi hakalar bizi gatta mudara gönderi bitti. Onları teller ki üç sallı haruktak. Doğa anda ortada doğu yüz gün diye. Magna götürden kergeni yaktak. Oğutaratı yaktak. İtiyenle ülehet bolu yaktak. Обществой дитеркомен хөктәк диен. Онын оны утовар патак баллахана ен олоккын хилалар патак курду болан така. Хәп тә үле. Үле үленнән ен дөлүн хайдыгыр әбәтне клакын кидер яктак. Бәңгәр тускор үле яок тустак. Кем әтер ди ор Островский. Хөддәтгәт бит батта. Кыддар олронгын kendine kayan korongun hürriyen kadar batın karan oto komayı komalta ottan takıbatın tuğar otan ıttan beyan tuzkarları bol bakka obşistva tuğar ülele sürkot üçü eddik de onun nahtık olur diyen hep bir dedi Ostrovskay. Oğlu öti hama hep de o karak etten durur. Ondan bin tane onu kat etini kat tabi lehebin ki oluqa bir de ülkeler olur de onun nahtık suyan nahtak. İtini beni çakat yemete, üçyatlar oluğu kündüdü kanı yaktahtlar. Oluğ iş kohonun bir yaktahtlar. Onunla kinler oluqtoru, kendike güdden olur doktoruna, derin iş kohonuna, ulan tuhalak, uçsuz tuha beylerger, buralarga ütüye tuhalak bulurum kurduk. Onunla güler yaktahtlar olur yaktahtlar, onun astını yaktahtlar, çok güdden olur onlar. Ostrovski yeterger dolu, Хередре катары вакта характерын тозоклоот. Хепте. Астында тахтар. Хелда хрупта булок тахтар ул олорго. Дер хеп. Нада чу дигеттин Килмини Горевич унаттан бу сүдән этектир ки хем бүгүн себелен бириве келен кытты бу карисира пита мактана бын. Уанна эйхе чеген дурубияны унаттан бу чугас жонун тапталарга бигенен аа жолдоту хургулаттык олорго ба. Мактал дөрен яхае. Мақтал. Барға мақтал. Әсіпі. Күнді күрешілер біт, бүгін қарғдалығар үлдетті ата Климент Игоревич Иванов. Бұл ғымдар ең мақтанабын, әтенге болың.